Hwnkhe good morning. Mai rok chai paidrop. Ang tini dati bachana hinwi tongmani no. Dati bachai maliya. Tangwi hwnba khe, sosanai bo kwrwi bwla. Sosa jaya bai bachana bai hwnkhe go tini fire service suna naio. Bisramganj Sipaijala district ni hwnkhe, jara khaisiknai chini nok ganani kwbangma khaisiknai tong bwla chini dolok hwnkhe borokno samani borok to 2ta 3ta 4ta rogo thangnai hwnkhe ba nwng lerwi phaisidi hinwi sao ta borok bai thangkhe wngkoi tongwi nai. Hwnkhe ba abagwino, ang ko tabuk 9ta baji tongkha, tabuk thangnai. Hwnkhe borok khe tuition pori tonglaio. Hwnkhe ang tabuk kisa nai phaigana, sob sob tikikha, sob sob tikiya, nai phaiganai sinijak rok ta, jara nok ganani rok. Ang sujakliya hwnkhe ani bua medical haino tikinai bwla ani bua 6ta kosok tongo, pura kosok, pura thangjak. Ani bua kosok mangse. Amo bua kosok suklaijak mani bua yong kwlai hwnkhe bo. Samni? Amani. Bua yong kwlai o? Boro? Buphuru? Ani bua kosok pheno ko plaster rinajak do ang, pasta jaga plaster rinajak hwnkhe tei kaisa jaga khe rimaliya, abo khe swkangna nangsinai bo, abo belai damage thangkha. Hwnkhe bua yong swkakjago hwnkhe ba ah jaga rogo suklaijak nai ano. Hwnkhe tabuk ang thangana nai tongdi norok. Wah. Bo SPO. Joto se puila. Oro tikini tang thani tei kwrwi kwrwi. Manoj! Oi, Bishal bhai, camera ta nasi dekh. Bonish tong kha yango. Kesa kalang mas kana. Aha. 2 kg kom ba, 2 kg sai to. Tamo 2 kg, tamo 2 lakh, 4 kg 4 lakh. Tamo nwng sai maya bo. 1 lakh bai 1 kg tamo. Ei, morong ni si tlang bai vlog ro, vlog ni vlog o, omorok no. Chakri tigi ne. Mor tigi bai ne. Sera sidra sidra khe ne. Hajil bria. Sengba se. Ye, nini whisky na kaisuka tu. Bahai, bahai whisky bahai. Ang nang bula tayar na no. Bula tayar na bula. Nang abo, nang abo, nang abo itu aku counter pun bang lah. Mana cha tao, mana. Mo dompani ka soka wansa. To wansa morok. Mo ko Tiprasa ni wansa. Wansa ya. Wansa. Munda, munda. Munda rok pun mano. Munda ya sih ba. Hello. Jisnu munda rok aja. Bro. Ma, ma, karaja. Ini studio le. Studio. Masa. Eko post office chakri ma mase. Kamal studio ti ang se studio. Gorom, gorom. Si to mana mase. Ani bai masti gidi gorom. Apa? Tu ang bag malanya. Ti dakho. Mora. Hey, tamung kasana. Oh my God. Bwrwi naithok khe nini bagwi no, rwdi. Kajak sina, i isi panja. Oye, je mana channel rok bo tongkha. Hera? ISTM abo hai contest tong ko rima kola. Sorry, kaka. Tamo sujang aja. Hari ta kono la naki tong suma, ang hama tong le. Ang hama nai tongo phari. Dar lo bor bor na pho. Aja. Aja. Bor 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 sai ne. Maha. Ini kan sedih mana? Haina? Ada phari. Morok thuk twi jawa aswk rok. Abo chest test rok nai nai. Mai fit rok sari physical rok nai. Morok khasi nang video ta. Yala aswk rok nai khe. Ta oro ni borok ta talang khasi rok nai. Hello. Nang borok ba. Hostel, hostel, hostel khasi. Ang sakolong puri bwlwi. Yao se. Sakolong tongo ang kama jongta. Koijon phisinai? Ek, dui, tin, char, panch. 10 jon na? Ta borok bo khe churi khaimana bo khaimaya bwle. Churi de khaina borok bo sajak hojak na. Bakang sulana phaikha. Hot, buini naising nai hot kan le mana sini chik yang chik. Oh, mosola na? Mane malai ke bolte tam bang lagi. Rani wngliya. Tei bwswk kong kha. Apple khitar de, apple, apple. Nuhuri tongo na le emne. Apple khitar de. Gana jora sogwi liya. Ha, gajor khitar lamo. Ha, ha. Tei khasi se maliya la, baksa. Belai phungo khasi hobla, tabuk wngkha thik hobla. Ha, gajor khitar khibi, khitar khibi. Dogan da, dogan da. Dogan khuli, dogan khuli, phai tongo. Oh. Fast, fast wngwi tongmani nahadi mai ang thangkha te. Fast, fast manwi tongma sele. Ha? Oh. Oh, iya, sala na. Oh. Main time o rwkha mo. Last o se rwsibla mo. Koijon tikha oro? Apta tikha? Tikha bagwi sile. Bo photo magana bla photo sere mona re bla. Mon lemle se kai ma to nai ka ni baba agi chakri ba phuru. Chakri ba phuru? O, masa mar kher kha. Nai nai gana tei waisa second khaisi phuru bura ma hai khe rwi ma. Bo thik nai, bo thik nai. Ih, morok se bwkhnai kolok kolok bike bo bosong lai rok se khe ba. Morok last mui sini ta. Bike bo bosong lai rok khe khasi maya, tamo ma kok nang abo. Mano ni amo sui sui sai rok ni bo thik ni ya. Tong klai kha, tong klai kha. Bo bike motor ni mane bo. Hingke bike khokjaknai rok le thik ni no. Ni bike khokjaknai tong le. Fire service rok jodi sikok rok nai jal dong khe ba tiki na phano. Sikok rok nai jal. Abo kwlai kha. O, bo tiki nai no. Bo saba Kisur ni bo. O, Kisur sele. Uma khel khaijak ya. Bui thangjak. Wngkha ba chakri mansina Kisur. Bo chakri mana manai. Hai ma kha boni oro iji tongo. Maya ni. O, Kisur sele ang khel khaijak ya le. Khitar sir kha. Sok, sok di. Bangladesh. Hingke ang sok paikha. Borok pori lai tong kho. Hingke pori baiya kho. Hingke chini nok gana ni ani sinijak rok. Hingke je tiki kha po, police tiki kha po, chini oro phainai abo keseng keseng. Hingke badi ang tiki kha. Hingke mane wngkha tiki phano, hingke khasing ma hinwi si tiki kho, hingke tau 12ta tamwi tongkha, ang phai paikha nogo ulo, hingke borok mwnwi tonglaio. Nai nai gini salary tongkha ta naijakno, hingke borok mwnwi laio ana are bo. Ano hari mwnwi tonglai borok. Borok ta tiki kha ulo update rwano, mane wngkha high jump, long jump rok bo tong bwla. Hingke aswkno ulo next video o sawana abo.